Bismillahirrahmanirrahim. Badia Japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, jauahkanlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang mamak jo dunsanak, di Gunuang Medan malam kini. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibao naiak. Tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansua. Nan bagurau samalam suntuak, nan badendang samalam nangko, dalam rangka pesta parkawinan anak kamanakan kito, urang Pariaman baralek gadang. Domisilinyo di Dharmasraya, tapeknyo di Gunuang Medan malam kini. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, mak, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Baraka balun pandapek, kurang pangalaman, jauah sakali bapaham mamak tantang itu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan. Kami nyato mudo mata, kok salah tolong mamak tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan, kok sasek kami bapantun, kami badendang kurang pandai. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti parkanalan diri kami, nan ka bagurau samalam kini, nan ka badendang samalam nangko. Simak dek mamak jaleh-jaleh, nan batarangan surang-surang. Nan ka basaluang, kalau dek kami Dahin Peke, ketek banamo gadang bagala, ketek banamo Bang Henry, gadang bagala Sutarajo Endah. Kampuang asli di Batusangka, Guguak Priangan. Kapak buruak tagadai maha ka Batu Palano, antah pabilo ka ditabusi. Nan badendang, lai barampek jo ambo kini, nan partamo Kak Ida dari Andaleh, Batusangka. Nan kaduo, Buk Dosen kito dari Sungayang, Kecamatan Sungayang jo katigonyo. Nan katigo, Kak Epa dari Andaleh. Payah mambawoknyo kamari tadi ko. Ndak buliah dek abangnyo doh. Atur balah. Dari Andaleh, Baruah Bukik. Keyboard kito Sab DJ dari Padang Magek. Ambo sandiri barasa di Batusangka juo, di Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang. Antah pabilo ka ditabusi. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpa nan singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, sabuiklah lagu ciek-ciek, tingga di kami mandendangkannyo. Jo singgalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami do indak cadiak pandai ngah, imbang dek angah nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di mungko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Dahen Sutarajo Endah, ambiaklah saluang. Jo singgalang induak, dek Eda ansua badendang. Jo singgalang induak kito daki. Jo bismillah gurau dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalun mulai singgalang induak, salamaik datang jo mamak jo dunsanak. Jauahlah baturuik, dakeklah bajalang. Nan ketek ko indak tasabuik namo, nan gadang ko indak taimbau gala. Tibo mamak ko indak tasapo, datang mamak, duduak mamak ko indak di tampeknyo. Bari maaf kami banyak-banyak. Ayolah mamak jo dunsanak, ambiaklah pena jo karateh. Ko indak tantu lagu ko caliak YouTube. Ado judul lagu di sinan. Asalin ka karateh, unjuakan ka Mak Son. Pado siang babi ari, pado malam babi minyak, pado babi umua sajo, salamaik mandangakan dunsanak ambo kasadonyo. Hari lah laruik, malam juo lalai, ai lalai. Kama ko paiyo? Ai lalai. Lalai. Ari lah malam, lah malam lalai. Lalai. Cupak panuah rantang balanjuang, amak kacupak urang tigo luak, alai tapakai di Minangkabau, alai ari lalai lah malam juo tuan ai. Oi, jo salam sambah dianjuang, dek mak rila jo maaf kami mintak, alai ukua jo jangko kota lapau, alai karam den lah dinyo den dinyo, alai tamani oi. Ai, dicabiak kain di bani amak, dicabiak paruntian nanyo. Alai tuan paruntian nanyo amak, oi karam den dinyo den dinyo, lalai nan tuan. Mintak tabiak kami bani amak, bakeh dunsanak nan basamo. Alai nan basamo amak, oi karam den dinyo den dinyo, lalai dari Minang. Baringin lah dipakan akai amak, dilamanakan tuan nagari, alai, alai kan tuan nagari, alai, pai di mayo kini yo, kini alai, o tuan ai. Dek yakin samo baniaik, dek mak batamu malam kini. Alai malam kini, alai, pai ragu dek dinyo den dinyo, iyo tuan ai. Cupak jo gantang lah tatagak, mangkonyo adaik kami pakai alai, o lalai yo kami pakai alai, o tuan den lah di mayo kini alai, o lalai oi. Maaf dimintak kana banyak, mak kami nan mudo baru pandai alai, o lalai o baru pandai alai, lah tuan den lah di mayo kini alai, o lalai oi. Bialah kami badendang. Alah kanai tibo, alah Tuan ai kanai tibo, alah pai karame ninyo den, ninyo lalai den putra. Kok ado kabek nan maranggang siko, kito barek basamo, samo, alai Tuan, samo, samo, alah pai karame ninyo den, ninyo lalai lari minang. Oi, ka pulau lah kito, ka pulau, ya dah, ka pulau lah manjariang udang, alai, alai manjariang udang, alai, oi, di ma nyo lah kini yo, kini, alai, oi, Tuan ai. Oi, bagurau lah kito, bagurau, dek dati nan risuah kok lai sanang, alai, alai kok lai sanang, alai, oi, ari lah, ari lah, malam juo tamani, oi. Ai bagurau samalam kini, amak lai rami, mamak nan tibo. Alai Tuan ai, mamak nan tibo, amak pai karame ninyo den, ninyo lalai Tuan ai. Jilbab itam sabana, bani dai nan tando alah bana punyo. Alai Tuan ai lah bana punyo, amak pai karame ninyo den, ninyo lalai dari sawah. Salamun dek mak pandan badarah yo Tuan, lai bapadi ladang dek mak. Kami baparak, baparak di Bintuang. Ai salamo, salamo bacarai-carai yo Tuan, lai baati sanang sajo dek mak. Kami diarak, diarak parasayangan. Iko banamo lai aia kopi, dak katuang lai kotak manih, dan barilah gulo lalai, barilah gulo di malago kini. Alah dapek dek mak, elok kandak ati, dak katuang ai denai badendang. Oi, samalam ko lalai, elah samalam ko sanang lah badan den. Simak bana jali-jali amak lah badendang, pamalam kini amak, pamalam kini kau ai. Oi kandak adiak, oi alah lapeh adiak, ati den tolong diagai amak, karam den di inyo Tuan ai. Lah dimulai dasaluang jo dendang, Tuan oi, barapek baa, duduak ka siko lah, duduak ka siko lah di ma, di ma. Kok ado kabek nan maranggang, Tuan oi, kito parek samalam ko, samalam ko lah kamari duduak. Alah lari nan kanduang nan jilbab itam, amak, nan baju putiah siang moyo, amak. sia namo, oh, yo Rahman, oi. Sadang mancaliak awak damang, ranyuak-ranyuak ateh saluang. Sabana rami ne mah urang nan datang, oh Tuan, baralek gadang urang di siko ne mah, rami siko di ma, di ma yo. Kok ado kabek nan maranggang nan kanduang, di paarek ne dah basamo-samo lai, basamo-samo di ma yo kini. Oi, sia pandai adiak alah badendang, Mak, kandak nak basamo di dendang, Mak. Lai bairau samalam ko. Awak bapadi janyo urang, Mak, pai manunggu sakali 3 bulan, Mak. Candu mana ampi tibo. Iko namo urang sungai yang ada katuang ai, nan ka balai lemak. Ari lah sanjo lai, ari lah sanjo di malam bamain. Ndak sadapek dek mak, den lah badendang, dah kanduang ai, jo dason ai, samalam ko lalai, lah jo dason dek mak, lah samalam ko. Lamak bana dek adiak abuai lah suaro, Mak, gara-gara malam kini, Mak, malam kini di ma, di ma yo. Nyampang ko indak kapal nangkodo, Mak, awak lai nan manjadi juru mudi, Mak, antahlah di Idian Bebenoi. Agiahlah DJ, malakik tibo kandak mamak jo dunsanak, lagunyo Singgalang Jaya. Ambiaklah pena jo karateh, kok ndak tantu lagu, caliak YouTube di HP surang-surang. Walaupun Saldut Makson, walaupun Eka Sutai, ibu dosen, baitu kaedah Andaleh, ado tu tercantum lagu surang-surang. Hei! Kamanakan ambo tolong tambah saluang saketek, Kang. Ah, tu ah. Namonyo Saldut, saluang kurang kadangaran. Hei, nyo saluang dulu baru organ. Ah, tu ah. Oi, Singgalang tadanga runtuah, urang babaliak iko jalan, urang. Lah jaleh indak dalam ati, ando dek janji babuek juo. Pai garam den, dinyo den, dinyo. Onde-onde lalapeh baiti, bagulo sakali dai di dalamnyo kareso lai. Mangasal ka ujuang tali, putuih baraso basingajo, ai basingajo nan kaduo. Malam biru ko kanai temba, bulu taserak ka tapian, bulu taserak ka tapian. Malam basuo siang indak, badan baraso kamatian, badan baraso kamatian. Oke, oke. Ayolah, mamak jo dunsanak. Sagadang-gadangnyo alek. Tantu turuik parintah sapangka. Tu. Oh, sudah baretong urang beko, sudah makan, atau badoa, mintak pulang urang, baru kito mulai baliak. Bapahamlah mamak jo dunsanak. Oke. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.